Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Phaibaidi, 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 phaidi, chwng mwsalaina. Tini kwplai wngmani salo, tini kwplai wngmani salo, tini kwplai wngmani salo. Purbo 44 Seraimabili ang 10 nong Shakti convener no tinta ponchayat ni ang phung bubagrano hamjakya jati no twisani ye joto wnglai pai tongo, o joto no thumlai naiya ang bubagra bai pal khe kam talaini phaiha tini BJP no yakaiya ang bo sori chataiya nang pore o ang malai phinai aswk no phai. Ang 44 Raimabili ni Shakti convener, 10 number Shakti convener no ang bo BJP no te khesiya jati no ang phaiha raja chini bubagra ni tola o no phaiha bini loge no ang kam tang sinai. Family khe bole 18 family. Voter khe 40 voter. Tini o ang bo 44 Raimabili ni BJP wngya 10 nong Shakti convener no tinta ponchayat ni abono ang chini bubagra je kam tamo naiye chini je jati bao hiye kam tamo abono naiye chini khakchaiye jotono thanglaina hiye ang phaiha tale bubagra loge no ang kam tang sinai jotono takhuk aini bongso jati jotono bujai laiya ang ro elaka phano bujai laiya chwng joto kok bai no tanglainai chini Greater Tipraland no ang phaiha. Koi family, koi family phaikha norok? Chini 18 poribar, 44 voter. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Tini Bangladesh ni Christian Thansano, Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Tini BJP ni cadre rok kada kwbangma tongo. Thansano, thansano kwplai wngkha. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra. Bwrwi bura rok khumtang kanrwi bubagrano lamsokha. BJP ni 18 family, 40 voter, 44 voter Tipra Motha o join khai phaikha bubagra naharmungno hamjagwi. Ang kha khaio, tabukbo jara phaiya tongnairok, borok phaibai tong, karon thansa kwrwi khai dopha kwrwi, thansa kwrwi khe jati kwrwi, thansa kwrwi khe ha kwrwi, a bebak saimano. Abo bagwi sara Tripura gwnangwi tabuk joining program choli tongo. Chwng oro bo tei salsa chwng, tei salsa khainani chwngno sao. Abo khe tei borok bangna ang kha khaio. Phainai salrogo tei borok bangna hambai. Acha. Iya. Karon bo nuhuri tongkha phainai Bidhan Sabha tai BJP phailiya. BJP tai phailiya. Bong pala paikha tamo. Bong Delhi hoite leader phaimang tongo. Village committee nirbachon ter swkang tongo. Phiya ba borok saimang kha village committee nirbachono chwng chennai. Aboni bagwi BJP rok borok tai phaigala. BJP borok saimang kha BJP chensinai. Pura block bong dokhol tai tongliya. Block dokhol tongliya khe Bidhan Sabha tai tongliya. Aboni bagwi Agartala o sudu village committee khlaina da khlaiya, khlaina da khlaiya, abo tei kok wnglai tongo. High Court, Tripura ni High Court decision rwkha, November ni bisingo nwng village committee nirbachon ma khainai. Tak porjonto election ni bagwi announce khaiya bo. Kagoj kotor to choli jaga khaya ko. Jodi o mas ni 15 tarik bising jodi borok announce khai khai sara Tripura gwnangwi andolon cholinai. Pura stop khainai Tripura jono. Pura stop khainai. Abo bagwi norok ready tongdi. Ang tini bason rwglak. Jehetu ano Maharaja chongwi rohorkha, Rongkrai Valley ni in charge khlai rohorkha. Je kuno somosya, rajnitik somosya, abono nwng thang naidi, agami 2023 o oro MLA kaina nangnai. Ei je tabuk je Dhananjay Tripura MLA, tam khlai kha nokre, khwna khlai bo kisa kam. Kebo subida da mankha, maya. Norok oro Raima Valley o Tipra Mothani MLA swnamna da muchung? Muna muchung? Bubagrano hada hamjak? Hada hamjak? Ang tak thangwi kaisa phainai, 10-15 tarik bisingo ang sopainai. Nong parang puila thopainai. Ang protekta Raima Valley para, para o village committee elaka o horsa horsa thunai. Ang pura elaka nainai. Tamni subida tong, tamni osubida tong, tamo lama tong kwrwi, abo nainai. Rajesh Tripura, bo khai yangni MDC, yangni khe Buni Ganando. Phiya bo duita MDC nawi oro kaisa Bidhan Sabha. Ayang Nokol Joireng hai thangkha. Agami dino a seat bo jate chini yago phainai. Ang sai mano, Ganganagar side o tabuk birat songkok BJP ni join khai phaikha chini Tipra Motha o. Bongni bhumika no tini vote khaikha bo tini change jakse. Abo bo dukalaji khe pass khai thangkha. Jai hok, ang tai bisi kok saliya, ang oro phaimani ulo chwng tam tam committee khana nangnai, election bagwi toyari khaina nangnai, ready khaina nangnai. Aphuru kok salai sino, aswk kok sani jotono khakchangma hambai yapharwi, ani kisa kok samano oro mwthakjakha. Greater Tipraland dakti manthung, Bubagra ayuk lokthung, Borok dopha ayuk lokthung, hambai.